Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi tŭm klông kơ mơi kiăng yơr lĕ anai, ră anai ta ƀuh lĕ lu mơnuih tui kơsem, lĕ lu tơpul tui duah, lu bruă kơsem lăng, kơ bruă tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Yua anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ mơi pơdŏng tơlơi yơr lĕ anai lĕ, mơi ƀuh lu mơta kơ tơlơi gun tăk hăng mơnuih ƀuôn sang, lăng hăng tơpul bruă, wơ̆t hăng tơlơi đaŏ. Yua hơget abih bang bruă hmâo kơnuih mơ̆ng kơpul anai hơdip mơnuih ta. Či ƀai hmâo arăng thâo krăn kơ ta jing sa čô mơnuih hmư̆ hing kơpul ƀơi lŏn ala. Yua anŭn tơlơi hmư̆ hing anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah, ta ƀuh abih bang yua mơ̆ng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Laih dơ̆ng mơnuih ñu hmâo iâu, hmâo kơnuih, mơ̆ng pă ñu hmâo. Djơ̆ mơ̆ arăng brơi ñu, ƀu hmâo. Tơlơi hmâo kơnuih lĕ tơbiă mơ̆ng kơ ta pô. Anai ñu kơ mơi ruai, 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 anai ñu lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, ñu tŭ đing, hiư̆m pă lĕ hmâo kơnuih tơbiă mơ̆ng ta pô. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai met wa. Tơbiă mơ̆ng bruă mă. Tơbiă mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Truh pơ bruă mă. Anŭn yơh ih hmâo kơnuih. Hiư̆m pă lĕ ih hmâo kơnuih ta met wa. Yua hơget kơ mơi lĕ tơbiă mơ̆ng bruă mă. Truh mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Tơlơi pơhiăp hăng bruă mă hlơi hlâo. Jing mơ̆ng tơlơi pơhiăp truh bruă mă. Anŭn lŏn ala hăng Ơi Adai hlơi hlâo. Jing Ơi Adai hlâo. Yua anŭn ta lĕ kơ abih bang bruă hlâo či kiăng bruă anai hiư̆m pă tơbiă mơ̆ng tơlơi pơmĭn hlâo. Lĕ tơlơi pơmĭn ñu truh ñu hiăp yơh. Anŭn ñu thâo jing. Anŭn kơnuih kơ rĭm čô kơ ană mơnuih ta anai lĕ arăng mơnuih ta mơnuih mơ̆ yua hơget sơkơi anai arăng thâo kơmpŭ kơ ñu. Yua hơget pô dih lĕ arăng mưč kơ ñu. Anŭn anai ta pơkơnar Yuan pia so sánh. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun met wa ah, khăp pap abih bang tơ ih hmư̆ kơ mơi yơr lĕ biă kơ tơlơi hơdip mơnuih dăng mơnuih, ta ka ƀu lĕ truh kơ Ơi Adai ôh. Mơnuih dăng mơnuih ră anai. Yua anŭn mơnuih dăng mơnuih tui ta kơsem lăng ră ƀuh lĕ đa ñu hiăp pha, ngă pha. Tui ta ruă ruai ta bruă kơđi čar lŏn čar ta đuaĭ kơdŏp anai wĕ. Wơ̆t met wa khua mduôn ta truh čar Mi lĕ đa. Đa dŏ kơdŏp pơtlĕ, đa dŏ sưng krư̆. Đa lu mơnuih yơh kơ tơlơi truh ta lĕ phara phara yua kơ tơlơi kơ lŏn čar ta pô. Ta đuaĭ met wa. Anŭn yơh tơlơi anai, ta lĕ lĕ cộng sản, anŭn yơh. Cộng sản lĕ ñu hiăp hiư̆m pă, Nguyễn Văn Thiệu lĕ dăng Yuan ñu mơ̆ lĕ. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo. Anŭn yơh kơ ƀuh ta ră anai hă anai lu ană ƀuôn sang ta lĕ đuaĭ cộng sản mơ̆, ăt ta dŏ cộng sản mơ̆ ta. Či ƀai ta dŏ cộng sản met wa. Hiư̆m pă arăng pia cộng sản. Đảng Cộng sản Việt Nam ñu thâo hiăp đôč ñu ƀu thâo ngă ôh. Anŭn ta pơkơnar yơh tơlơi pơmĭn, ayŏng pơhĭ plơi pla ta pô ră anai, ta hmư̆ hiăp Yuan, kơ hiăp tơ anŭn mơ̆. Thâo pơblŏr đôč, ñu ƀu thâo ngă ôh či. Thậm chí đuaĭ dŏ sưng krư̆, tơm thun lĕ đuaĭ pơ Thái lĕ arăng kiăng kơčăm kiăng ƀing lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu hiăp pha, ñu ngă pha. Lĕ bưp tơlơi rŭng ñu đuaĭ glaĭ yơh. Lĕ tơm bưp tơlơi rŭng ñu tuh pô dih, tuh pô anai yơh. Anŭn lĕ cộng sản, chính thức ñu yơh cộng sản. Ƀu djơ̆ lĕ tŭm klum kơ abih bang, met wa ƀuôn sang ta, pô hlơi thâo krăn kơ ñu pô hlơi ñu. Ñu ƀu djơ̆ cộng sản. Anŭn ta ƀuh cộng sản ră anai lĕ ƀu djơ̆ pô dih lĕ cộng sản hiư̆m ñu ču kơ, ta ƀu thâo krăn cộng sản ču kơ. Cộng sản msĕ mơ̆ samơ̆ ih lăng kơ bruă ñu ngă ih ƀuh ñu anŭn yơh cộng sản. Ñu hiăp pha ñu ngă pha, ƀu djơ̆. Anŭn kơnuih mơnuih ta ră anai lĕ mơnuih dăng mơnuih, brơi ta thâo met wa. Bruă hơget ta hiăp. Dŏ lĕ hrơi mơgi ñu truh. Ta khŏm tui ngă hrơi mơgi. Hrơi anai ta khŏm ruă ruai, ta khŏm ruă ruai hrơi anai. Ta ƀu hmâo ƀlŏr ôh kơ tơlơi sang anŏ ta pô. Bruă hơget ta hmâo lĕ hmâo, bruă hơget ta ƀuh lĕ ƀuh. Anŭn kah arăng thâo ih mơnuih jing hmâo kơnuih. Tơdah mơnuih ih mơtô ñu lĕ ƀuh čroh ia anŭn hmâo kan, ih bah ih hiăp lĕ čroh ia đôč, samơ̆ čroh ia ƀu hmâo kan, ih lĕ mơ̆ hmâo mơ̆. Tơlơi anŭn yơh, ñu yap ih arăng nao biă. Ƀu hmâo ih kan anŭn arăng yap lĕ yap ih mơnuih ƀlŏr. Jing mă ƀlŏr hiư̆m pă, ih rơngiă kơnuih yơh. Anŭn yơh. Ih rơngiă prăk, ih thâo ĕp glaĭ, rơngiă bruă, ih thâo ĕp glaĭ. Rơngiă rơdêh, rơngiă sang, ih thâo mơkra tơblơi glaĭ. Samơ̆ ih rơngiă kơnuih ih lĕ. Ih ƀu dưi blơi. Yua anŭn wơ̆t kâo pô lĕ rĭm čô ayŏng adơi ƀôn sang ta anai ta dŏ djă kơnuih. Pơhiăp Ơi Adai lĕ iăm sĭn ñu anŭn. Tơlơi anŭn mĕt wa ah ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi mơi kiăng tơlơi čun lĕ abih bang bruă. Ta thâo pơñen, ƀuh pơklă. Pơpă kơnuih ñu dŏ. Laih dơ̆ng kơ bruă lŏn čar kơ kăi mơ̆, lu mơnuih lĕ ƀuh pô anai hiăp ƀlŏr. Pô dih hiăp djơ̆. Tơlơi ƀlŏr lĕ hmâo, tơlơi ƀlŏr pơhơdip mơnuih, hmâo tơlơi ƀlŏr pơdjai mơnuih. Či ƀơi tơlơi ƀlŏr pơhơdip mơnuih. Anŭn mơi kiăng ră ruai tơlơi ƀlŏr pơhơdip mơnuih. Pơhmô tu ñu hmâo tơlơi rơngot. Ñu kiăng či djai yơh, či rŏt tơkuai ñu yơh. Pơ bruă lŏn čar anai hiư̆m pă lĕ, ih nao ruai ƀơi ñu. Ƀôdah ơ miêt, ơ wa, ơ ơi, bruă anai blan tơi ñu truh yơh, ih gir bĕ. Ƀu djơ̆, ih thâo lĕ bruă anai ñu kaih truh, ƀôdah thŭn, ƀôdah dua thŭn ñu truh. Samơ̆ tơdah ih lĕ ñu thŭn tơi, dua thŭn, klâo thŭn ñu ƀu gŭt čang ôh. Ñu djai ñu rŏt tơkuai ñu yơh. Anŭn tơlơi ƀlŏr ñu hmâo dua kơtrĕč. Mĕt wa. Laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă anai lĕ anŭn ñu dŏ čang ih, ñu thâo ñu djai laih, samơ̆ ih hmâo hiăp tơlơi čuh alum kơ ñu. Khă dah ñu ƀun kơnap tơ mơ̆, ih khŏm čuh alum ñu, ñu tŭ gir mơ̆. Anŭn tơlơi ƀlŏr pơhơdip mơnuih. Pơ tơlơi ƀlŏr pơdjai mơnuih hiư̆m pă. Tơlơi ƀlŏr pơdjai mơnuih tăm ƀu hmâo ôh. Čroh ia dêh akan. Ih lĕ akan nao hơnai, hmâo hơnai tăm yơh anŭn. Ih lĕ hiư̆m pă, arăng nao ƀu ôh. Tăp năng rơmung dŏ pơ dih, ih lĕ ƀu hmâo rơmung kơ nao. Rơmung mă kơ yơh. Anŭn tơlơi ƀlŏr pơdjai mơnuih. Yua anŭn rĭm čô kơ ană ƀôn sang Dêga tơlơi đa đa anai lĕ ta tui kơsem kơ tơlơi gum gôp, mă tơlơi gum gôp. Anŭn Yuan ñu huĭ biă mă abih bang bruă kơ tơlơi gum gôp anai hăng tơlơi hiam. Ih ƀuh yơh tui kơ ană ƀôn sang Dêga ta, thŭn 2008, ƀôdah thŭn 2001, thŭn 2002. Ƀing tlĕ rơmô lĕ ñu phat kơđi mă klâo thŭn đôč. Ƀing pơdjai mơnuih ñu phat kơđi đa 7 thŭn, đa 8 thŭn ñu phat kơđi. Ƀing pơdjai mơnuih. Pơ ƀing mơnuih tơ ta, ƀing mơnuih ngă hiam, ƀing mơñum pai, ƀu mơñum pai, ñu phat, ñu phat, ƀu tlĕ dŏp. Ƀu tlĕ pơyô lŏm ta ƀu ngă, ƀu hmâo soh ôh. Kơnơ̆ng kơ soh ur krao đôč, ñu krư̆ hiư̆m pă, djai lĕ kơlang tăm yơh. Yua anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam hă anai ñu huĭ biă mă kơ ta tơlơi hiam. Anŭn yơh tơlơi hiam lĕ ñu thâo ñu tơlơi kơnăm mơmŏt ñu ƀu dưi pơdah ôh. Ñu kơnăm mơmŏt ñu kiăng ih nao tơlơi kơnăm mơmŏt ñu ƀu dưi. Kơt ih ngă hiam ñu tăt hĭ, kơt ngă ñu pơh pơh hĭ kiăng djai hĭ apui anŭn. Kiăng kơnăm mơmŏt mơsĕ tơ ñu. Yua mơsĕ anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah, abih bang bruă hă anai lĕ ñu tui pơgô̆ mă yơh. Huĭ kơ ruă ruai ƀu djơ̆ ih lăng yơh ñu phat kơđi ƀing tlĕ rơmô anai. Ƀing pơdjai mơnuih ñu phat kơđi mơ̆ lu. Ƀiă đôč. Pơ tam tơ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč. Ñu phat kơđi hiư̆m pă. 10 thŭn pơ anăp tui kâo 10 dŭm thŭn wơ̆t. Hmâo ayŏng adơi ta 17 thŭn, 18 thŭn. Ih ƀuh yơh. Či ƀơi. Gĭt yôm ñu krư̆ kơ ta. Yua dah ñu huĭ kơ tơlơi rơngač. Yuan anai. Ƀuh ñu pơkrư̆ ih. Yua dah ñu thâo ih hmâo tơlơi thâo, ñu thâo ih hmâo tơlơi ôn tŭ, ñu thâo ih hmâo mơnuih tơpă. Đảng Cộng sản Việt Nam cai trị hă anai lĕ yua tơ ñu bă hăng tơlơi kơnăm mơmŏt laih. Mơ̆ng ñu tơ hmâo Ơi Adai ôh. Anŭn ñu huĭ biă mă ƀing mơnuih hiam. Ñu kiăng mă pơdjai anai rơnŭk đưm dih kar kaĭ mơ̆ hlơi pô đaŏ Ơi Adai ih thâo. Ih ƀuh laih, rơnŭk Khua Yêsu ih thâo. Hlơi pơdjai ană Ơi Adai. Jing mơnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Laih dơ̆ng ñu thâo Ơi Adai, thâo kơ Ơi Adai, ƀu djơ̆ Ơi Adai, Ơi Adai brơi ôh, Ơi Adai lŏn ala ñu brơi. Anŭn ñu mơdjai, pơčŭt pơtruă. Ñu mơdjai. Ta ră anai hmâo phara ôh mĕt wa. Tơlơi đaŏ, yua dưm lĕ djăp tơlơi đaŏ, ih ƀuh mơ̆. Ih lu ƀuh ñu plư ană ƀôn sang ta anai, ñu plư kơ tơlơi đaŏ, mơ̆ng đaŏ ñu ƀu brơi ngă prăk đĭ čar. Tơlơi đaŏ lĕ sa đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh. Anŭn tơdah ta hrăm pơñen, ƀuh pơklă anŭn, ih ƀuh tơdŭk jơlan tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ tơdŭk jơlan. Pô yua phŭn pơhiăp Ơi Adai, ih ƀuh, yua kơ čar rơnŭk Môis, rơnŭk Arôn, laih rơnŭk Nôê, laih rơnŭk kơ Abraham. Ta ƀuh lu mơta kơ ñu pha ria. Djơ̆ mơ̆ tơlơi hiư̆m pă lĕ sa đaŏ đôč hă. Ƀu hmâo ta bruă kơt. Tơ čar ñu nao blah čar Yêrikô ñu kơ kơ̆t ñu blah. Anŭn rơnŭk đưm arăng ƀu hmâo tŭ kơ tơlơi iâu laĭ Yuan suang. Đuaĭ čuh tiar tlưh. Pơnư̆ Yêrikô. Anŭn yơh. Ta mĭn lĕ đaŏ sa đaŏ hmâo ôh mĕt wa. Čar ƀơi. Ƀu hmâo krăn Ơi Adai ôh, Ơi Adai pô, tơngan Ơi Adai pô brơi. Mơnuih lŏn ala, mơnuih ñu ruah laih, ñu prai čar anŭn. Yua čar ƀu thâo krăn Ơi Adai ôh. Ƀu yơh. Thậm chí čar hơnai tui ră ruai hơnai čar Israel hơnai hiư̆m pă. Čar Israel hơnai lŏ hmâo mơnuih đaŏ, lu đaŏ Ơi Adai. Mơ̆ng anŭn hmâo mơ̆ mơnuih đaŏ ñu iâu Yang Ba-an. Ăt hmâo tơlơi rŭng mơ̆. Yua hơget lĕ? Yua dah lŏn ala anŭn lu kơ anŭn năm măt anŭn ƀing kơnuk kơna đảng cộng sản anŭn lĕ ta ƀuh, ƀuh. Ană ƀôn sang ta lĕ anŭn ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n lah. Hiư̆m pă lĕ ta thâo lĕ kơ ñu tơ anŭn ƀu djơ̆. Đaŏ Ơi Adai ƀu djơ̆ Ơi Adai Yêhôwa ôh, đaŏ Ơi Adai ñu Ơi Adai lŏn ala tơ ñu. Ơi Adai ñu, Ơi Adai ñu yang Lucifer anŭn Ơi Adai ñu. Ƀu Yuan, gĭt bruă ñu ngă trời ơi, trời ơi, trời sô ñu yơh. Pơ ană ƀôn sang ta thâo mơ̆. Mơ̆ng ta lĕ Ơi Adai, Ơi Adai, Ơi Adai Yêhôwa. Tơ ñu Ơi Adai ñu, Ơi Adai Đức Phật ñu anŭn, ñu Ơi Adai ñu anŭn, Ơi Adai Bồ Tát ñu, Ơi Adai ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi mơyơt lĕ anŭn abih bang mĕt wa. Anŭn ñu huĭ pơmă kơ tơlơi hiam klă, hăng tơlơi bơngač mơ̆ng ta. Anŭn ñu kiăng mă prai kiăng pơdjai. Samơ̆ ñu djơ̆ mơ̆ ñu ngă prai abih. Thâo. Mơsĕ apui anŭn. Dah ñu ƀuh tơlŏ anŭn, thâo ñu nao prai čruih gơ̆. Pơ anai hiư̆m pă, tơlŏ apui ñu thâo ƀuh, ñu ƀuh bơngač đôč, mơsĕ yang hrơi đôč. Ñu mă, ñu ƀu dưi mă ôh. Ñu pơdjai pô anai, ñu pơdjai pô dih, pô dih, ñu pơdjai pô dih. Ñu dŏ bơngač nanao či. Yua anŭn ană ƀôn sang ta lĕ, anŭn anăm lăng ôh kơ tơlơi pơhiăp mĕt wa. Ih lăng kơ bruă ñu ngă bĕ. Ră anai lu mơnuih ñu lợi dụng, ñu plư pơhrăm brơi đah 3 blan ngă mục sư, đah hrăm ha thŭn ngă mục sư. Tui kơ ƀuh lu mơnuih anai lĕ klâo boh plơi. Hmâo čô mục sư ta ƀu lĕ anŭn. Đah mia boh sang, klâo boh sang čô mục sư. Hơget ñu ngă pơkơtưn ngă mục sư. Anŭn yơh tơlơi pơkơtưn mục sư anŭn hiư̆m pă, pơtlaih mơnuih mă. Mục sư anŭn lĕ mục sư lŏn ala kiăng kơ prăk mĕt wa. Lu mơnuih kơ iâu ƀiă kơ ruah. Anai yơh, ta ƀuh yơh. Lu. Ih lăng rơnŭk hrơi tuč, ta ƀuh yơh. Kơ tơlơi hlơi lĕ. Ơi Adai iâu, hlơi Ơi Adai kah. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, ană ƀôn sang ta srăng ƀuh. Laih dơ̆ng tơlơi arăng kah bai hăng triu. Hlơi bai hlơi triu. Anŭn yơh ta ƀuh yơh. Ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Yuan anai, hăng ană ƀôn sang Đêga mơ̆ng ta ƀuh laih, anai lĕ arăng či tĭč kơ ñu ai. Laih dơ̆ng kơ tơlơi soh, ƀu thâo kơmpŭ, ƀu phŭn ƀu lŏm, arăng či tưm, kiăng tơlơi phiăn, arăng mă tưm mă kơtô, đưm đă hlâo dêh. Anŭn mĕt wa ah, kâo khăp pap abih bang mĕt wa, mơi ruă ruê tơlơi čun anŭn, kơ tơlơi čun anai ruê kơnuih, kơ ană mơnuih ta, abih bang, yua mơ̆ng kơ ta pô, ƀu djơ̆ pô hlơi pô dih, pô anai brơi kơ ta ôh. Tơlơi arăng lŏ gŭ kơ ta, yua mơ̆ng kơ ta mơ̆n, tơlơi arăng mưč kơ ta anŭn yua ta pô mơ̆n. Anŭn ƀu dah. Anŭn bơni ƀôn sang khăp ing, kâo hơ̆k mơak ih sem lăng. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.